Neb xav hais tias kuv ua tsis tau nees li los xyov yuav ua cas. Tab a loos na, tej lub moo ib zoo ntawd. Tej thaum yus noj a loos ib yam kuv. Cas mus txaus kuv tau mus no. Kuv ncaws yoov na. Nej zoo nraug. No mas liab tshaj plaws peb qab nab. Ua lub nyob rau pab nraug tod. Nyob tsis nyob kuv daim no li kuv yuav ua cas thaij os na. Lawv tuaj ntawd cas lawv yeej tsis laib thaij. Dab Hmoob, nyiam nyiam nej yuav ua cas? Kuv nyiam tus nyob hauv nruab nrab tom pob tw. Nyiam dua lus li yuav ua cas? Nyiam tus nqa lub xov tooj sab nraud no. Nyiam nyiam nej li yuav ua cas los? Nyiam nyiam nej os. Nej coj peb mus thiab mas los? Tshuav thim khib. Nyiam nyiam nej es tsis pom qab mus qhia leej twg rau Hmoob. Nyiam nej dag, nej yuav hais cas peb thiaj zoo siab. Nyiam nyiam nej. Yoov no cas ua kuv mus txog tag npaum, paub tias kuv maj.